Ikke kanskje kuller du. Jeg er ikke enig kjære å være på den. Så karaste så togalderen. Жұмыстары қолы мен бұйымдары бәрі көрсетілген. Сау қош келдіңіздер, қарап, соны өздеріңіз бағалы болғаныңызды сұрайын. Еңгері көрсетілген, бізге қаруға қалады өздеріңізге. Қалаптар. Келесі бізде жұм ем өңдеп, осыларды ішке алып келеді. Осында біздің азаматшылығы сотталғандар өңдейді. Осыны өңдеп, жаңағы белый квадрат жеке кәсіпкері не табыстайды толықтай там разборка стоит толық анашына дейін осындай там несколько так осталып келеді соны бұлар департаментіне қарасты мекемелерінде жазасын өтеп жатырған сотталғандарды жұмыспен қамту және де осы мекемеде жеке кәсіпкерлердің шығарып жатырған бұйымдарын тұтынушылардың назарына ұсынсақ деген себеппен осындай шараны өткізіп жатырмыз.